hawa eman rough para namare na, etu karne ajikali toh olop olop drone mari bole pari ase. Bishi khushi o. Aro aji ami khan ini nadi te jai ase de, nadi te para jai kena bhat khabo aro chuli bi katibo, mukbang video thik ya, apni khan sai thakibi ami la vlog toh. Aro, hey brother, yate sabi na. They all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. हम लोग इस तरफ में नहीं जाएगा, हम लोग इस तरफ में जाएगा। ठीक है? Olop olop Nagamese kobo aro olop olop Hindi kobo. Duita bhasha milai kena kotha koribo de aji toh. Hello brother, how are you? How's the life going on, brother? Are yaar, yate toh na hawa bishi bhal para etu. Woo! Nice weather, man. यहाँ पर भी हम लोगों ने आके थोड़ा drone shot लिया था, क्योंकि यहाँ का जगह भी बहुत अच्छा है, क्योंकि व्यू पॉइंट बहुत अच्छा से मिलते हैं ना। Off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Aru guys, moi jun yate photo khichibole ahise de. Yate toh, yate la location toh bishi bhal ase na. Bishi sundur ase. Etu karne khichibole ahise photo, FB profile, WhatsApp DP, wow. Aru sati khan na, etu jaga toh CMC koi de, Christian Medical Center Clinic koi de. Puila na, etu church thakise hoile bi ajikali toh na bon hoi jaise. Puila CMC chola time te na, etu church toh run hoise. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. Hey guys, cinematic shot बनाने के लिए vloggers लोग हमेशा इसी तरह करना पड़ती है। आप लोग भी vlog करना है तो इसी तरह करो, मेहनत करो, जी भर के मेहनत करो। इसलिए आप लोग subscribe नहीं करते तो अबुन का channel wife के subscribe कर दो, हाँ। Okay guys, finally ami khan ahi kena pahunchi jaise le, pani gira hoi roise. Oh, yate para ghusol koribo ami khan. Are brother, ahibi na ami la vlog te. Brother bi gari dhulabole ahise. Thik ase, hoile bi pani gira shuru hoise, ki koribo na, upai nai. Olop pratna koribo lage ami khan. Okay guys, pani gira shuru hoise, to ami khan ghor te jai ase, ki koribo na. Ami khan bhabise ki joldi bi olop katibo aru yate para ghusol kori kena jabo. Hoile bi upai nai. Okay guys, brother para ghor tak ahi kena drop kurise. Hey, kopal toh bhal ase de, chokra toh. Nahoile pura bijabo thakise pani para. Finally, ghor te ahi kena pahunchise de. Aru yate bi pani gira shuru hoise. Ki koribo na? Upai nai toh, moi jun etia toh chuli katibole ase de. Thik ase, sai thakibi apni khan. Koi? Tui para katibole ase, moi para katibole ase. Okay guys, to etia to chuli katibole ase de. Aru rukibi, rukibi. Pani bijabo lage to na, pani bijabo lage to. Ma. Okay guys, to moi chuli bi kati loise, to aji moi la video to yate para khotom hoi ase. To apni khan khushi paise hoile like kuribi, khushi napaise hoile etu bi ki karne khushi pa nai to comment section te janai dibi de. To bye bye. अभी तो क्या करेगा ना, सो जाएगा। Good night.